Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih, pidaging nawegang, rahajeng wengi, semeton Ida Dane sareng sami sane mireng cerita tiang puniki, dumugi Ida Dane sareng sami makolihan karahayuan, kaslametan lan kalabda karyan ring galahne mangkin, sareng sami taler kenak serahina. Ngampura banget, ring galahne mangkin taler tiang akidik masatua indik suksman palangkiran sane wenten ring genah linggih Ida Dane sinareng sami selaku umat. Nah, dumugi wentene tiang masatua ring galahne mangkin puniki, sahandanipun wenten kakeliruan, kasalahan, tiang nunas geng rena sinampura, dumugi Ida Dane sareng sami sida ngampurayang indik titiang puniki. Puniki makeh semeton umat sane sering bimbang utawi nenten pas antukipun indik gegunan taler fungsi palangkiran sane wenten ring suang-suang linggih pakubon Ida Dane nggih. Nah, riki tiang masatua indik palangkiran sane kapertama, sane wenten ring wewangunan sane wenten upacara pamlaspasan taler bebakuhan nggih. Nah, biasane puniki, tatkala semeton Ida Dane sareng sami ngwangun napi ja. Misalnya, ngwangun rumah, bale daja, paon, jineng, utawi baleangan, sampun pastika mlaspas taler makuh. Nah, palangkiran puniki pastika wenten, kinten. Nah, riki tiang masatua kidik indik suksman palangkiran sane wenten ring wangunan ring pakubon. Silih sinunggil niki yang tiang ceritakan. Nah, fungsi palangkiran punika sampun pastika Ida Dane sareng sami tatas niki. Wenten palangkiran bebakuhan puniki genah linggih Ida Dane sareng sami mamuja, maturan irika sane kapuja, sane katurin Ida Sang Hyang Wiswakarma, Sang Hyang Pasupati lan Sang Hyang Yasa. Ida maraga Siwa semua lewat pagelaran-pagelaran Ida. Dan alasannya puniki, bergelar Wiswakarma, Ida Hyang Siwa selaku pagelaran undagi membuat bentuk bangunan tersebut. Nah, bergelar Pasupati tatkala makuh taler mlaspas puniki ngurip bangunan punika Masupati istilahipun mangda sida kuat lan kukuh lan sida kalinggihin manusania. Enten. Nah, bergelar Ida Sang Hyang Yasa, Ida akan melindungi, ngiasoan istilahipun, iraga sareng sami sane nuenan wangunan punika taler sane nongosin irika mangda sida slamet rahayu. Ngampura niki, wenten bencana alam, gempa bumi dan lain sane tiosan, gumanti manusane slamet rahayu, dumugi nenten wenten hal kadi sapunika, kinten. Nah, niki sane mangkin kidik tiang masatua, wentene palangkiran ring kamar-kamar wangunan sane kalanggen tempat tidur. Nggih, jabagan tiang ngampura banget niki. Nah, niki biasannyane jarang wenten semeton makarya palangkiran ring kamar niki kinten. Nah, tiang imbau kidik nggih, niki amat penting sekali tentang pelangkiran ring kamar puniki. Nah, puniki Pelangkiran di kamar niki taler wénten pah-pahnyané, bagian-bagiannyané kénten. Nah, yén semeton umat madué kamar, mestinyané madaging pelangkiran. Nah, pelangkiran sané wénten ring kamar ida dané sareng sami sané sampun maraga mapikuren, berkeluarga kénten. Niki sané kapuja rika Ida Sang Catur Sanak, kénten. Nyama papat kayang rika, kénten. Taler Sang Hyang Siwa pagelaran Ida Kamajaya, kénten. Kenapa Kamajaya utawi Ratih Kamajaya kapuja di sana? Kita selaku umat sampun mapikuren, sampun pastika kita tuh melakukan hal-hal sahananing suami istri gitu. Nah, agar supaya kita tuh melakukan hal tersebut selamat rahayu dan sida melahirkan suatu pertisentana yang suputra utawi suputri, hendaknya sebelum kita tidur puja beliau. Mangda sida gumanti mikolihan hal sané becik. Taler puja beliau Ida Sang Catur Sanak agar supaya tetujon kita niki memuja Ida Hyang Siwa Sakti dalam wujud Ratih Kamajaya puniki untuk mohon izin kita tuh melakukan tugas kita selaku suami istri dan sida melahirkan hal yang terbaik. Sané perlu keturunan mangda sida melahirkan pertisentana suputra utawi suputri. Nah, nyama papat kayang rika dengan tujuan tatkala kita tidur, Sang Catur Sanak puniki akan melindungi kita. Seandainya kita tuh, roh kita tuh keluar dari badan kita tuh ke alam mimpi, kénten. Silih sinunggil pastika akan wénten sané nganter agar supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Sekadi contoh, nah, sekadi contoh niki. Wénten sering semeton niki keni pikobet, sakit pinyungkan yang sering disebut dengan sakit di peteng puniki. Nah, sakit di peteng utawi wénten semeton sering ngaturingan sakit kalah di peteng, nah, kénten sané lumrah ring masyarakat niki. Nah, riki kegunannyané, tatkala roh kita tuh keluar, agar supaya ada yang menjaga. Silih sinunggil pasti ada yang keluar nanti menjaga roh kita agar supaya tidak kena hal-hal yang tersebut. Nah, wénten malih sané ngemit badan kasar kita tatkala tidur agar supaya tetap selamat rahayu dan roh kita tuh kembali dengan selamat menepati tubuh kita. Nah, nika sedikit tetujuannyané kénten. Nyama papat nika kayang tatkala kita beraktivitas menjalankan tujuan kita tuh untuk mencari pekerjaan, menjalankan geginan kita tatkala di siang hari, dipuja di taksu di ring natar, tatkala malam hari, beliau akan menempati pelangkiran di kamar tidur kita dengan tujuan melindungi kita tatkala tidur dan melindungi roh kita tatkala mimpi, ke alam mimpi kita. Nah, amunika sida ben tiang masatua kidik niki. Nah, wéntené pelangkiran anak alit, nah, anak kita yang ring kamar puniki sané durung alaki rabi, kénten, narika pan sampun pastika kapuja Sang Catur Sanak nyaman ipun papat. Tetujon pateh, tetujon niki pateh. Ngayang Ida Sang Catur Sanak, yanak-yanak taler, agar supaya bisa melindungi utawi ngemit ipun tatkala beristirahat utawi tidur taler ke alam mimpi kénten. Niki yang perlu tiang sampaikan agar supaya wénten genah linggih tempat beliau di kamar punika. Makanya membikin suatu pelangkiran di kamar tidur punika bagi tiang puniki suatu kewajiban kénten. Kénten. Nah, niki yang paling terakhir, wénten pelangkiran ring bangunan, kéwalata bangunan punika pacang anggén usaha utawi warung kénten. Nah, niki tios kénten. Nah, yén wangunan nika nyéjé, nah, wangunan punika taler kal anggén usaha utawi warung, sampun pastika bangunan tersebut pasti diupacarai pemlaspasan taler bebakuhan. Nah, nika tios. Pelangkiran bebakuhan ring bangunan sané kapacang anggén warung punika tetep pamujan Ida, Ida Sang Hyang Siwa Sakti dalam manifestasi beliau Sang Hyang Yasa, Sang Hyang Wiswakarma, taler Sang Hyang Pasupati. Nah, sepatutnyané wénten malih nglinggihan drika makarya pelangkiran kidik. Wénten malih siki mangda nyéjé dados niki. Kita to ngaturang bakti ring Ida Sesuunan untuk perdagangan siki, untuk bebangunan siki. Nah, ring pelangkiran perdagangan puniki dalam bentuk bisnis niki yang sering sedikit rancu kénten. Suréh makéh semeton Ida dané sareng sami nglinggihan Ida Sang Hyang Ratu Ayu Mas Melanting rika ring pelangkiran usaha utawi dagang puniki menyebut beliau tu dalam bentuk déwaning dagang kénten. Sering niki, bahkan kebanyakan yang seperti ini kénten. Nah, mangkin tatasan, yén iwang tiang puniki nyén tiang nunas geng rena sinampura, ampurayang banget tiang niki nyén. Sauning tiang, tiang polih tutur taler ring Ida, déwaning dagang puniki boya ja Ratu Ayu Mas Melanting boya. Ida Sugra Pakelur Ratu Ayu Mas Melanting bertugas mengemit, melindungi segala jenis usaha, baik dagang, karir orang, profesi, lan sané tiosan. Kénten, mengemit harus melindungi usaha, segala jenis usaha. Nah, yén bagi tiang puniki, yang disebut déwaning dagang, Ida malingga malinggih ring Pasar Agung taler ring Melanting puniki, mangda nénten rancu niki nggih. Lan tatasan iwang tiang nyén tiang nunas geng rena sinampura, ampurayang banget tiang niki. Ida bergelar Hyang Kebo Mangunar, déwaning dagang. Nah, ring jamané mangkin, beliaulah déwaning dagang utawi déwaning promosi, kénten. Beliau akan mempromosikan segala jenis usaha kita dalam bentuk apapun, baik dagang maupun jasa, kénten. Napi profesi kita, beliau akan bertugas mempromosikan secara niskala, kénten. Nah, kesimpulannya mangkin, yang pantes dipuja rika ring pelangkiran wewangunan perdagangan atau usaha, Sugra Pakelun Ratu Hyang Kebo Mangunar, taler Ratu Ayu Mas Melanting, agar supaya profesi atau usaha kita tuh bisa berjalan dan terkenal, taler polih perlindungan Ida Ratu Ayu Mas Melanting agar supaya tidak diganggu oleh hal-hal yang negatif, kénten. Beliau akan menghalau kegelapan punika agar supaya tidak mengganggu usaha tersebut. Itu matahan tiang puniki. Nah, wéntena tiang masatua ring galahné mangkin puniki ampurayang tiang. Saget iwang tiang masatua, tiang nunas geng rena sinampura, mangda nénten tiang kocap ngawi-ngawi utawi ngubah sané sampun-sampun lan tatasan lan niki sareng-sareng. Kénten. Mangda sida nyéjé-nyéjé pangubaktian, kian tatas uning, kian trepti, kian mangenah. Malih pisan tiang ulangi nggih. Déwaning segala jenis usaha utawi déwaning dagang, kita puja Ida ring Pasar Agung, dalam manifestasi Ida disebut Hyang Kebo Mangunar, kénten. Taler wénten palinggih Ida ring Pasar Agung Melanting. Nah, yén ring Melanting, kapuja Ida Ratu Ayu Mas Melanting bertugas ragané mangemit sahananing usaha dagang dan usaha-usaha sané tiosan, kénten, agar supaya tidak diganggu oleh hal-hal yang bersifat negatif. Nah, amunika ring galahné mangkin tiang masatua, kidik satuan tiang puniki mangda sida wénten pertimbangan, istilahnya pertiwima niki ring jero genah linggih Ida dané sareng sami, agar supaya ada bahan pertimbangan, mangda sida sareng sami mikolihan karahayuan, kaslametan lan kalabda karahayuan. Segala jenis usaha Ida dané sareng sami, sareng umat sareng sami sida sané pacang makayunan wiraswasta, istilah niki melakukan suatu prosesi perdagangan lan sané tiosan, mangda sida tetep slamet rahayu lan kaduluran. Iwang tiang masatua ring galahné mangkin puniki, tiang nunas geng rena sinampura. Boya ja tiang pacang mangubah sané sampun-sampun, nénten. Tiang ingin berbagi agar supaya sareng sami tetep slamet rahayu. Jagat raya slamet rahayu taler Ida dané semeton sareng sami makolihan karahayuan lan kasuksesan. Amunika satuan tiang ring galah mangkin dumugi wénten kagunannyané. Tiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.